Сайн байна, хүндэтэ харагшад, танай анхаралда «Манай саг» дамжуулга, студи соо Гэрэлма Жигдэлмиева. Үнгэрэгшэ хабар «Сайн» гэһэн түсэлэй хэмжээндэ буряад хэлэ ба соёл хүгжөөлгын талаар грантда хүртэһэн Буряад ТВ субагай манай сурбалжалагша Туяна Шултунова энээн тухайгаа хөөрэхэнь. Сайн байна, Туяна. Сайн байна. Нэн түрүүн хөөрөөд үгыт даа, энэ юун гэһэн түсэл гээшэб, тиигээд грантда хайшан гээд хүртэһэн байнабта? Энэ хабар «Сайн» гэһэн залуушуулай хуралдаанда би өөрын тиимэ үндэһэтэнэй медиа һургуули тухай хөөрэжэ үгэһэн би, тиимэ түсэлтэй байгааб. Тиигээд манай һургуулиин ба аймагуудай залуушуулда энэ яагаад контент зохёохоб, тэрэ видео буулгахаб, зүбөөр, тиигээд өөрын ажал тухайгаа, сурбалжалагшын ажал тухайгаа, тэрэ гэрэл зураг хабсаргагшад, манай тэрэ хэд, видео буулгагшад яагаад хүдэлдэг бэ, SMM мэргэжэлтэднай яажа тэрэ ажалаа ябуулнаб, энээн тухай бидэ хөөрэжэ үгэбэбди үхибүүдтэ. Тиигээд гансал хэлэхэ, өөр тухайгаа хөөрэжэ үгэхэ бэшэ, харин үшөө тэрэ хүбүүд, үхибүүд өөрөө тэрэ контентые яажа видео буулгажа, тиигээд һургаһан байнабди энэ юумэндэ. Тиигээд энэ түсэл тухайгаа бэелүүлхын түлөө, мүнгэ алта абахын түлөө би түсэлөө оруулһан, энээн тухай хөөрэжэ үгөөб. Тиигээд тэндэмнай 20-ёод ехэ һонирхолтой тамирайшье талаар, соёл урлалай, буряад хэлэ хүгжөөлгын талааршье тиимэ түсэлнүүд байһан. Бүхы манай хэды 21 аймагуудһаа ерэһэн залуушуул энээн тухай хөөрэжэ үгэһэн, өөрын яажа тэрэ манай залуушуулаа сүлөө сагынь яажа үнгэргэхэб, юундэ һургахаб, ну, энээн тухай хөөрэжэ, яагаад тэрэ манай орон, Буряад уластамнай, Орос гүрэндэмнай яажа тэрэ дурлал хүмүүжүүлхэб гэжэ тиимэ түсэлнүүд байһан. Ехэ һонирхолтой, минии һанахада, тэндэ, иигэжэ һанахада, Захааминһаа ерэһэн басаган юун, яагаад тэрэ Захааминай газарта тэрэ залуушуулай хуралдаан үнгэргэхэб, тэрэ үшөө ямар байгааб даа, тамирай, тэрэ гэнэбдэ, компьютернэ тамиршад яагаад футбол тэрэ онлайн аргаар гү? Онлайн аргаар, тиигээд тэрэ ехэ һонирхолтой компьютернэ очкинууд, тиимэ шэлнүүд бии. Нюдэн шэл, тии. Нюдэн шэл үмдэжэ, тиигээд ши яанаш, ну, тэрэ наадажа байнаш. Иимэ чемпионат, иимэ мүрысөөн яажа үнгэргэхэб гэһэн тиимэ түсэлнүүд һонирхолтой юунүүд байгаа. Тиигээд би өөрын түсэл тухайгаа хөөрэжэ үгэхэдөө, би һанааб, юундэб гэхэдэ, манай Буряад уластамнай журналистикын, сурбалжалагшадай тиимэ факультетнүүд бии, дүүрэн. Ну, тэрэ БГУ-дэшни, Журналистикын буряад хэлээр байхагүй, харин ородоор байха, тиигээд буряад хэлэн дээрэ үгы. Тиимэ, тиигээд манай иимэ сурбалжалагшадые харахадаш, али һайн буряад хэлэтэй, али журналистикын тэрэ юун дүүргэһэн хүн. Тиимэ угсаатанай журналистика дүүргэһэн хүн хаанашье үгы. Тиигээд энээнһээ эхилжэ бидэ тиимэ түсэл бэелүүлхэ гэжэ һанаатай байгаабди. За, тиихэдээ 21 аймагуудһаа хабаадаа гэнэт. Тиигээд та ямар аймагһаа боложо хабаадаа гүт, али юун гээд? Үгы, би аймагуудһаа бэшэ, өөрын тэрэ Улаан-Үдэһөө, тэрэ 35 жэл хүрэтэр залуушуул гэжэ нэрлэдэгди. Тиигээд би 35-тай болотор залуушуул хабаадаха ёһотой байгаа, тиимэ гү? Тиимэ, тиимэ. Тиигээд би тэндэ үшөө нэгэ жэл үлөө гээд һанаад, юумэ, ямар даа түсэл бэелүүлхэ һанаһан байгааб. Ну, тиигээд манай Тиигээд энэ түсэлөө хэды соо бэлдээбта? Уридшалан хэлэхэдэ, нёдондо жэлнүүдтэшье манай субаг дээрэ энэ мастер-класс юумэнүүд ходо боложо байгаа гээшэ ааб даа, ходо буряад хэлэнэй габшагай һарада бидэ үхибүүдые уряад, энэ тэрэ юумэ харуулдагбди, тиихэдээ энэ юун дээрэһээ абаад, За, хэлэел даа, энэ танай юун боложо үгөө гү, түлхисэг гэхэ гү, боложо үгөө гээшэ гү? Тиимэ, тиимэ. Тиигээд үшөө тэрэ мэргэжэлтэдтэй, тэрэ суг хүдэлдэг нүхэдтэеэ зугаалхадаа бидэ ходо, ну, хэлэдэгбди, тиимэ хүнүүд хэрэгтэй. Тиигээд мүнөө харахада, манай Буряад ТВ-дэмнай аяар хоёр сурбалжалагшад ерэнхэй, шэнэ сурбалжалагшад, юундэб гэхэдэ, хододоо тэрэ, ну, хүдэлхэ хүн үсөөн, хоморшог байдаг. Тиигээд үшөөшье буряад хэлэеэ һайсар мэдэхэ, тиигээд үшөө журналистикын, тиимэ сурбалжалагшын ажалтай танил хүнүүд үгы байна бшуу даа. Тиигээд зааханһаа эхилээд иимэ юумэ һургахадашни, хүмүүжүүлхэдэшни, минии һанахада, ерээдүй манай сурбалжалагшад ехэ болохо. Тии, үхибүүдтэ һонирхолтой байха, нэгэдэхеэр, хоёрдохёор, саашадаа ажалыемнай хараһан үхибүүд саашадаа баһа сурбалжалагша болохо һанаатай болохо. Сурбалжалагша бэшэшье һаа, магад, видео буулгаса хэдэг, тиимэ гү? Тиигээд хэды мүнгэнэй шанда, иигээд грантда хүртэһэн байнабта? Тиимэшье ехэ бэшэ. 45 мянга гэжэ хэлэгдэнхэй байгаа. Тиигээд налог юумэндэ түлөөд, тэндэмнай 42 үлөө. Тиигээд энэ мүнгөөрөө бидэ энэ грант бэелүүлээбди. СММ таһагай мэргэжэлтэдые уряад, ну, манай Буряад ТВ-дэ суг хамта хүдэлдэг Эржена Хамаева, тиигээд Анастасия Дымбрылова хоёр тэрэ хэгдэмэл оюун ухаан тухай, нейросети гэнэбди, энээн тухай ехэ һонирхолтойгоор тэрэ үхибүүд шагнаад, тиигээд үшөө гансал шагнаад бэшэ, тиигээд үшөө тэрэ практическа хүдэлмэри хээд байгаа. Тэрэ промпт гэнэбди бэшэхэ, промпт гэхэдээ, юун хэрэгтэйб, ну, тэрэ зорилгоёо бэшэхэ хэрэгтэй. Нэн түрүүн ши хэмши, тэрэ нейросетьтэ бэшэхэ хэрэгтэй. Ши сурбалжалагшаш, али ши тэрэ уран зураашаш, үшөө юу, хэмши, тиигээд юу хэрэгтэйб, тэрэ шэнэ зураг зохёохо, али там юу бэшэхэ, тиигээд гансал ородоор байдаг. Ородоор, англи хэлээр. Бидэ хэхэдээ нэн түрүүн ородоор хэдэгбди, тэрэ нейросеть соо хүдэлдэгбди. Тиигээд нейросетьни хээд, тиигээд хараад, аха, буряадаар тиигээд оршуулхаш, харахаш, юугээ, яагаад тэрэ хэгдэһэн ухаанай тэрэ юунь, ажалынь үшөө хараад һанахаш, буряадаараа иигэжэ хэхэб. Юундэб гэхэдэ, манай буряад хэлэн дээрэ үшөө нейросеть тиимэ юумэн үгы. Но минии һанахада, энэ ерээдүй тиимэ түсэл байха. Юундэб гэхэдэ, манай Буряад уластамнай ехэ олон бэрхэ тиимэ бэлигтэй залуушуул бии ааб даа. Тэрэ программистнууд гэнэб даа. Тиигээд энэ грант бэелүүлжэ байхадатнай мастер-класс үхибүүдтэ хэнэ ха юмта даа, тиихэдэ үхибүүд ямар асуудалнуудые табинаб? Юугээр һонирхоноб? Нэн түрүүн үхибүүднай, иигэжэ хэлэхэдэ, долоодохи ангиһаа 11-дэхи анги хүрэтэр байһан. Тиигээд энэ үхибүүд гэхэдэ ерээдүй ажалаа, ерээдүй мэргэжэлээ шэлэнэ ааб даа, тиимэ профориентационно ажал байһан гэжэ хэлэгдэхээр. Тиигээд уже тэрэ медиа һургуулиин пресс-центрнүүд соогоо хүдэлдэг үхибүүд байгаа. Тиигээд энэ манай Буряад ТВ-дэ өөрын тэрэ ажал харуулхаш, хаана видео буулгажа байнабта, дамжуулгануудаа, тэрэ студияа харуулхаш, тэрэ ногоон экран бии бшуу, хромакей, энээн тухай мэдэхэ тэрэ үхибүүд, тиигээд ехэ һонирхолтойгоор тэрэ һонирхоод, тэрэ экскурси хараһан байгаа. Манай операторнууднай яагаад тэрэ видео буулгахаб, тэрэ иигээд харахадатнай, тэрэ зураг харахадатнай, ну, телефон соо гү, али тэрэ камера соогоо, тиигээд иигээд харахаш, ну, гурбан типа хуби хэхэш, аха, тэрэ хоёр юугээ яагаад. Тиигээд хүнтнай али юу харуулнабта, энэтнай сэг дунда байха ёһогүй. Нэгэ жаахан баруун тээшэ, нэгэ жаа зүүн тээшэ. Энэмнай хадаа гурбалжан юун, хубиин тэрэ юун болоно. Дүрим, тиимэ дүримтэйбди, тэрэ операторнууднай. Энээн тухай хэлээ, гэрэлнай ямар байдаг бэ, газаа байһан гэрэлнай, али тэрэ студи соомнай нүгөө гэрэлнүүд, гэрэл. Тиигээд энээн тухай, ну, һонирхолтойгоор юу, шагнаа үхибүүднай. Тиигээд, ну, өөр тухайгаа олон асуудалнуудые табиһан байна. Тиигээд үхибүүд өөһэдөө мастер-класста юумэ бэшэжэ, юумэ зохёожо туршаһан байна гү? Бидэ гансал тэрэ сагаараа харахада гансал 1 частай байгаабди, 1 саг, гансал 1 час. 1 саг үгтэнэ, тии? 1 саг үгтэнэ. Тиигээд 30 минута бидэ тиимэ лекционно хуби. Тиигээд нүгөө 30 минутынь тиимэ юумэ хэхэ, ну, үхибүүдтэ. Тиигээд тэдэмнай хэгдэмэл ухаа хэрэглэжэ, тэрэ хамта сценари бэшээд, тэрэ сценарияараа тэрэ видео буулгаа. Ну, богонихон, жаахан тэрэ тиимэ ниигэмэй, социальный гэнэбди, тиимэ юумэ, сэдэбээр, иимэ сэдэбүүд, тэрэ һургуули тухайгаа, энэ иимэ сэдэбүүдээр, тэрэ социальна сэдэбүүдээр видео буулгуурнуудые хэһэн байна. За, тиигээд, Туяна, мүнөө шамһаа асууял даа. Шинии һанахада, энэ манай ажал юугээрээ хүндэ, юугээрээ һонин бэ? Ши тиигээд өөрынгөө талаар иигээд, ганса ажалай талаһаа бэшэ, өөрөө жэшээ үхибүүдтэ юун гэжэ хэлэхэ байнаш, саашадаа сурбалжалагша болохоо һанаһан үхибүүд? Би нэгэ жэл соо мүнөө Буряад ТВ-дэмнай хүдэлжэ байнаб. Тиигээд энэ хугасаа соо харахада, олон гэгшын командировкануудтайбди. Би хэзээдэшьегүй тэрэ Баунтын эвенк аймагта байгаашьегүйб. Тиигээд энэ минии ажалай талаар ошонош Баунтын аймаг, тэрэ Хориин аймаг. Тэрэ Хоридо би хэды дахин байгааб, Мухар-Шэбэрэй аймаг, Баргажанай, ямар гоё, ямар һайхан газарта бидэ һуудаг гээшэбди, буряадууд, бидэ ехэ жаргалтайбди гэжэ би һананаб. Юундэб гэхэдэ, тиимэ хада ууланууднай, Байгал далаймнай, тала дайдамнай ямар шэрүүн, ямар гоё гээшэб. Тиигээд би хэды соо хэзээдэшьегүй тиимэ манай Буряадаймнай аймагуудаар ябажа, хүн зонтой танилсажа, буряад хэлэеэ, буряад нэрэеэ дээшэнь үргэжэ, хэзээдэшье тиижэ ябаагүйб. Юундэб гэхэдэ, би 12 жэл соо би Москвада һуудаг байгааб. Тиигээд энэ хугасаа соо би гансал хариин тэрэ газарнуудые харахаш, Европо ошохош, Таиланд зайхаш, а тэрэ манай буряад, ну, гансал тэрэ Буряад Уласта ерэхэдээ, Улаан-Үдэдэ ерэхэш, эжы баабайе харахаш, тиигээд Түнхэндэ ошохош, бурхандаа мүргөөд, тиигээд, ну, всё, тэрэ Москвада ябашахаш. А тиигээд эндэ Буряад ТВ-дэ хүдэлжэ эхилээд байхадаа, тиимэ олон ехэ һонирхолтой, бэлигтэйшүүлтэй танилсажа байнаш. Тиигээд манай буряад араднай ямар бэлигтэй, ямар хүндэмүүшэ, тэрэ абьяас бэлигтэй хүнүүдээр баян гэжэ һананаб. Тии, манай буряад арад дуушадшье олон, тамирайшье талаар мэдээжэ зон олон даа. Тиигээд элдэбын юугээр, тэрэ тамирша байха, хатархаш тэрэ тамирша, дуулахаш. Тиигээд ямар Тиигээд үшөө хэлэхэдэ, аймагуудаар ябахада, хайшаашье ошобол, заабол гоёор угтадаг ха юм даа. Тиимэ. Тиимэ, буряад араднай үнэхөөр хүндэмүүшэ. Хүндэмүүшэ. Гостеприимный гэхэ гү, ородоор хэлэхэдэ. Ну, тэрэ Элэгсэг ламада ошохош, Хориин аймагта. Тэндэмни гансал тэрэ гоёор, гоё һайханаар, амтатайгаар хүндэлхэ, тиигээд концерт юумэ харуулха. Ну, ехэ Хориин аймагта ошохо дуратайб. Хориин аймаг. Зэ. Тиигээд ганса манай ажалда иигээд мүн лэ зайгаад ябадаг бэшэ. Харин ондоошье тала бии юм ааб даа. Энэ тала тухай баһа хөөрөөд үгэнэ. Шинии һанахада, шинии һанамжаар үшөө. Тиигээд нүхэдни һураходоо, тиигээд ши юу тэндэ микрофоноо баряад лэ Улаан-Үдөөр ябажа, хүнтэй тэрэ ярилсажа, нээлдэжэ байнаш. Ямар гоё ажалтай гээшэбши. Би хэлэхэдээ, ну, гоё. Нээрээ би ехэ ажалдаа дуратай. Тиигээд лэ хэлэхэдээ, тиимэшье бэлэн бэшэ даа манай ажалнай. Юундэб гэхэдэ, тэрэ кадр соо харахадашни тиимэ бэлэн, хүхюутэй, ямар даа юун гэжэ харагдамаар. А нээрээ хэлэхэдэ, тэрэ кадр соо харахадатнай энэмнай эгээл манай хүнгэн ажал гэжэ һананаб. Тэрэ харагдаагүй хүндэ хубинь хадаа тэрэ кадр соо харагдана гээ. Юундэб гэхэдэ, тэрэ сюжедээ бэшэхэш, тэрэ синхронуудаа бэшэхэш, аха. Тиигээд олон гэгшын тэрэ компьютерна бэшэлгын ажал дүүрэн. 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 Компьютерна бэшэ, мүн тэрэ үгэнүүдээ, яажа үгэнүүдээ зүбөөр табиха, энэ үгэ табихадаш таарашагүй, ондоо үгэ тааруулха, харахаш, тии, оршуулхаш, барихаш, ород үгэнүүдээ тэрэ зандань табижа болохогүй, залһаа буряад болгохо хэрэгтэй гэхэ мэтэ редакторнуудайшье баһа үзэлэй ехэ ажал байна ха юм даа. Тэрэ оршуулагша, эрхилэгшын ажал гэхэдэ олон. Тиигээд олон юм ааб даа. Тии, юугээ, сюжедээ бэшээд, тэрэнээ шалгуулаад, абаашаад, уншаад, уншаһанайнгаа һүүлээр ошоод, юун бэлэй, хабсаргагшадта абаашаад тушаахаш, тэдэшни тэрээнииешни бэшэһээрээшье иигээд хуу суглуулаад, тиигээд редакторнууд шалгаад, тиигээд лэ гарадаг ха юм даа. Гарахадаш үшөө тэрэ СММ таһагта ерэхэш, хэлэхэш, тэрэ юумэмни гараа, дамжуулгамни, тэрэ ВКонтакте соо али нүгөө сүлжээ холбоонто харуулыт даа, иимэ юумэ, ещё описание бэшэхэш. Юун тухай тэрэ дамжуулга буулгаабши, ямар тэрэ сюжетшни юун тухайб, тэрэ юундэ ородооршье, буряадааршье хододоо хоёр хэлэн дээрэ бэшэхэш. Тии, тиимэ даа. А тиигээд үшөө юун хэлэхэб даа. Ну, энэ талаар һонирхол. Тиигээд элдэбын тоглолтонуудта ошодог даа, хэмжээ ябуулганууд, ямар мүрысөөнүүд, хуу юумэ мэдэхэш, Буряад уластамнай юун үнгэрнэб, хэн ерээб, ямар юумэ тэрэ. Тиигээд хэлээд үгыш даа, Туяна, бэшэхын талаар хүндэ юумэн бии гү, али, тиигээдшье даа буряадаар, сэбэр буряадаар шууд бэшэжэ шадаа гүш, али түрүүн ородоор бэшээд, һүүлдэнь буряад руугаа оршуулдаг байгаа гүш? Түрүүн ерэхэдээ би нэгэ жаахан хүндэшэг байгаа, нээрээ хэлэхэдэ. Юундэб гэхэдэ, ши заримдаа ородоор мэдэнэ гээшэ яагаад бэшэхэ юм. Тиигээд нэн түрүүн түрүүшынхиеэ би ородоор бэшэдэг байгааб. Ородоор бэшээд, тиигээд харахаш тэрэ, оршуулхаш, тэрэ Google переводчик али юун, толинуудаа хараад яахаш, бэшэхэш. За, грантын асуудалда бусая. Тиихэдээ энэ грантаа ямар һургуулинуудаар бэелүүлһэн байна гээшэб, гэжэ хөөрөөд үгыш даа. Нэн түрүүн долоодохи ангиин һурагшадта бидэ 29-дэхи гимназида мастер-класс харуулаабди. Тиигээд поселениин дунда һургуулиин Ивалгын аймагай. Тиигээд гурбадахимнай гэхэдэ Буряад үндэһэтэнэй нэгэдэхи лицей-интернатта. Энэ мастер-классуудые бидэ үнгэргөөбди. Иигээд харахада, зуугаад хүн байгаа, гурба дахин гэхэдэ, 300 үхибүүд эндэ хабаадаһан байна манай түсэлдэмнай. Тиигээд бүхы, зариманиинь гансал шагнаад ябашоо, зариманиинь мүнөөшье болотор бидэ өөртөө юумэ бэшэдэгбди. Тиигээд тэрэ сүлжээ холбоонто харилсаа баринабди. Зэ, ямар һонирхолтойгоор хөөрэжэ үгөөбэ гээшэбта, тиихэдэ харагшадтаа юун гэжэ хандаха байнаб? Хүндэтэ һурагшад, сурбалжалагшын ажал шэлэхэ һанаа һаа, буряад хэлэеэ шудалжа, мүлижэ, тиигээд соёл урлалда һонирхожо байгаа һаатнай, манай Буряад ТВ-дэ ерэжэ, суг хамта хүдэлхэ аргатайт. Зэ, Туяна, манай харагшад энэ грантдашни ехэ баярлажа, үхибүүд өөртөө шэнэ юумэ мэдэжэ абажа байгаа ёһотой. Тиихэдэ ажалдашни үшөө үндэр амжалта хүсэел даа. Баярлаа. Хүндэтэ харагшад, иигээд дамжуулгамнай дүүрэхэнь. Сэнхир дэлгэсэдэ дахин уулзатараа баяртай.